シニカルを英語でどういうのか確認してみましょう。シニカルは英語で Cynical と言います。シニカルの意味は皮肉な、ひねくれた、相手を小馬鹿にした、冷笑的な、世を拗ねたです。善意や誠意で他人が自分に何かを言ったりしたりすることなど決してないという確信に基づく態度を指します。例文1です。 Emma gave me a cynical smile. エマは私に皮肉な微笑を浮かべた。 Emma gave me a cynical smile. エマは私に皮肉な微笑を浮かべた。例文2です。 He is a cynical old fellow who lives in my neighborhood. 彼はうちの近所に住んでいるひねくれたじいさんだ。 He is a cynical old fellow who lives in my neighborhood. 彼はうちの近所に住んでいるひねくれたじいさんだ。例文3です。 She shrugged in a cynical manner. 彼女は小馬鹿にした態度で両方の手のひらを上に向けて肩をすくめた。She shrugged in a cynical manner. 彼女は小馬鹿にした態度で両方の手のひらを上に向けて肩をすくめた。例文4です。We should be skeptical rather than cynical about politics. 我々は政治に関して冷笑的になるのではなく、懐疑的であるべきだ。We should be skeptical rather than cynical about politics. 我々は政治に関して冷笑的になるのではなく、懐疑的であるべきだ。例文5です。He is one of those cynical intellectuals. 彼は、世を拗ねた知識人の一人だ。He is one of those cynical intellectuals. 彼は、世を拗ねた知識人の一人だ。英語講師をしていて質問を受けることが多い項目についての動画や、過去問演習や解説の動画を、どんどん投稿していきますので、ぜひぜひ、チャンネル登録をお願いします。